Alustame sellest, et räägime tõenäoliselt 2019. aasta kõige halvemast mängust WWE 2K20. See on iga-aastane maadlusmäng, mis kunagi ei ole tegelikult hiilanud nagu ülevoolava kvaliteediga, aga see, kuidas on jõutud tänavusse aastasse, see on nagu kuidagi, kuidas ma ütlen, üle ootuste halb on see või nagu siuke üllatavalt, või, ma ei tea, ma ei oska nagu seda konkreetselt sõnastada, see on lihtsalt kohutav. See on kõige suurem prügikasti põleng, mida ma olen eales näinud võibolla. Kui me tavaliselt teeme nalja, et ahaha, see on mingi PlayStation 2 graafika, siis nagu siin see vastab tõele. Siin on nagu niivõrd halb graafika kohati, et sa ei tunne tegelasi ära, isegi kõige nagu kõige tuntumad tegelased nagu The Rock oleks on ju, yeah. Et neid ikka mudeldatakse nagu ikka siukseks heaks ja nagu kõik siuksed top tüübid, et nende peale sa saad nagu lootma jääda, et jah, et kui ma valin selle tüübi, siis ma tunnen ära, selle aastal The Rock on lihtsalt mingi suvaline jörm, nagu see tätoveering on jah, okei, aga siis vaatad talle näkku, see on nagu mingi suvaline vello põltsamaalt ja on just kuskilt kuredi alkoha tuhandest välja astunud, mingi siukest. Wow. Aga mis juhtus siis nagu? Põhimõtteliselt on see teema, et senimaani on seda seeriat arendanud Juuks. Ja Juuksiga nagu lõpetati koostöö ära ja siis kes on neile nagu nii-öelda toetust avaldanud on Visual Concepts, kes teeb NBA seeriat. Mm-hmm. Nüüd nemad nagu selle aasta teost siis arendasid ise 100%. Või. Et see on nagu debüüt neil siis nii-öelda. See on nii-öelda debüüt. Selles mõttes, et nad peaksid olema tuttavad selle seeriaga. See mootor on ka neile tuttav tegelikult, sest see peaks olema sama, mis on see kuridi NBA oma. Aga see on nii halb. See on nagu jõhkralt katki. Ma vaatasin, tegin täna mingi kollektsiooni erinevatest halbadest kiffidest ja videotest, mis sellest mängust on loodud. Ja kui sa tavaliselt võtad need WWE 2K videod välja kuskilt ja siis vaatad, et kuidas mingi kohtunik teeb enda käega ringe ja see on nagu kõige suurem apps võibolla, siis üks mingi täiesti siuke tavaline video võtad lahti, siis absoluutselt kõik läheb seal nagu pööraseks mingi tegelase, pooled tegelased on kuredi mati sees kehaga, kõik need köied seal ümber kuredi ringi tõmblevad lihtsalt ja siis teised pooled tegelased lendavad kuskil lael ringi ja üks teeb lihtsalt kuredi mati peal ringe suurena nagu. See on uskumatu, see on jõhkralt uskumatu. Plus siis on story moodis, eks siis, no, mis on My Playeris, on tänavu see versioon, et sa alustad kuskilt keskkoolist, midagi siukest oled, poissi tüdruk on. Keskkoolist, midagi siukest. Poissi tüdruk unistavad maadleja karjäärist ja siis esimese asjana saad mingi kakelda mingi school bulliga ja mingi siuke teema ja kujutad ette, et sa oled WWE ringis. Oh, korralik story ikka välja mainud. Jaa, see on nii halb too. See on nagu, see stsenaarium oleks nagu kirjutatud mingi teismelise poolt, mingi, kes mõtleb, et aha, peerud on jätkuvalt naljakad aastal 2019. Oota, peeru nalja... Peeru nalja ei ole, aga seal... Ei. Aga ma ei ole veel jõudnud sinna. See on võimalik, et tehakse peeru nali. Seal on hästi kohutav väelnäitlemine, hästi kohutav graafik on. Tegelaste juuksed on fantastiliselt halvad lihtsalt. Juuksed on halvad. WWE mängud ei ole kunagi nagu silma vaisnud sellega, et nende juukse füüsika oleks olnud korrektne, et nende mudelite juuksed näeksid head välja. Aga need on olnud nagu sellised, et see töötab. Siin, ma ei tea, nagu paneks mingi video peale lihtsalt, kus inimesed, kaks inimest, täpselt need story moodi tüübid istuvad autos, hästi sellises ruutulises, kandilises autos sõidavad mööda hästi koledat teed, mööda hästi koledatest majadest. Istuvad autos, autopaknad on mõlemad üleval ja siis juuksed lihtsalt lendavad igale poole mööda autot ringi. See meenutab Witcher 3 kohati, kui esialgne versioon arvutivisioonist tuli vaata välja, seal oli samamoodi. Siseruumides kõikid juuksed alati liikuses hiljem parandati. Kas oled näinud videogame tanki seda Witcher 3 videot, kus ta on nagu mingid asjad põhja keeranud mingid moodidega, terve tuba, mingid karusid täis ja mingid siukest asja. Kujuta ette, see on umbes see. Ah. Ja, aga lihtsalt, et,
see ei ole modifitseeritud, see on nagu välja lastud sellisena. Eks nad tassid meelega seda teha, et nagu, et kuna see mäng nii, nii midagi uut ei paku, et siis me pakume uut vähemalt sellega, et me oleme veel halvemad kui varasemalt. Või on see lihtsalt ülelaskmine in the highest order nii-öelda? Et kui lepingu järgi nad pidid selle välja andma, siis ongi see, et me siit tegime valmis. Kui Ronda Rousey näeb välja nagu keegi oleks selle maski pähe mõnud, siis on midagi nagu problemaatiline, et ma nüüd jaa, vaatan. Jaa, ma räägin ja see on nagu, see on üks parematest mudelitest, sest see on Ronda fucking Rousey nagu. Aga siis mõtle, et mõtle, sa oled kuskil seal nagu selle nii-öelda pecking orderis, sa oled kuskil all pool, su mingi tase on, ma ei tea, mingi 60. Seal mm-hmm. nagu see mängusisene tase ja siis sa oled lihtsalt nagu oleks panniga näkku saanud. Tõesti masendav. Ei, see on, seda võib nimetada milleks siis nagu omaette saavutuseks vist. Jaa, see on ikka, see on tõepoolest omaette saavutus. See on 65 eurone mäng. 65 eurot. Ja see on nagu, see on fact beyond belief. No ma arvan, et see ei mõjuta mitte kuidagi no, selle mängu nagu müüginumbrid jälle. Kuidas seda müük üldse, oled, et see kursis ka, kuidas üldse nende nagu müük läinud on? Ma ei tea, sellepärast, et see põhimõttes kindlasti eel müügil ja kõik ostsid nagu ära ja siis pärast sa alles avastad, et midagi oli metsas. Osaliselt on probleem selles ka, et maadlusfännid on nagu sellised pisut fanaatikud, ostavad nagu lihtsalt pimesi kõiki ja mõtlevad, et fuck yes, raisk, ma saan uue WWE 2K mängu. Oi, plää, ma mängin seda terve aasta aega, kuni uus välja tuleb. Igatahes see tegelikult mul kuskil feedi sattus ka, et ta on katki, sest mingi artikkel oli stiilis, et see mäng on katki, kogu internet naerab välja jätud neid, kes selle eest maksid. Jaa, põhimõtteliselt jah. Ma arvan, et need naeravad ka, kes selle ossid ja mängivad seda. Enda üle ja teiste üle. Naeravad ja nutavad, see on see vaata teatri, see naermine nutmine, et sa maksid 65 eurot selle. Ma ei tea, nagu ma sain selle tasuta ja ma olen nagu praegu juba jõhkralt pettunud. Ma ei tea, milline ma oleksin inimesena siis, kui ma oleksin sellest raha välja käinud. No, ma ei tea, nagu kui palju mul oleks raha alles nööri jaoks. Ja see on, mida nööri jaoks ei ole väga palju raha vaja. Jah, sa võid, alati laenata kellegi käest ja sa ei pea seda raha nii kuni tahese maksma. Jaa, enam voodi lina võib kasutada selle, et erinevad riideesemeid, mis kodus on, saab ka et nüüri nii kasutada. Okay. Siia tuleb disclaimer, täpselt nagu on WWE matchides, et don't try this at home. Okei, okay, jah. Tegelikult see on jah, in poor taste, et alles hiljuta olid ju artiklik ka sellest, et Eestis on 200 enesetapu aastas. Ja eskaleerus süngeks, nii. Mäng on naelakalt halb. Kokkusattumuse on nad kõik ostnud endale WWE 2K mänge. Wow. See oli... Tahaks öelda, et in poor taste, but very convenient. Sobib nagu asjasse ja konteksti. Jaakene küll. Oi, ma küll.